kya lotani o gan sana lotani mane thimani salno palai lai songlai ba soglai mani salai mung panda khlai jago bai sini kamini no takho okra sini daga rajendra o protek bosor no mane boni khorang no hamjagoi tai belai khe mane bono khariwi hamjagoi no mane protek bosor no ma ke bini thimani salno palai ta ei ko ya obo yang osong khesri ro tabu na song paikha tabu mo samaro paikha ne kismis salai jani no ja kuruk lai ni ni bade mo sideng ro kisa khlai kya sakini ni songjak sakini sajanai Tangade, ganat lang are. Dukati chogde. Ani mono ho buji kero. Nor tam no pala lai Tinoro palale manka sini kok borok kok thai sei ramnai kurung sini da bimol tipra hasteni ramung kurung boto thijaka gai bini pore Bharat ha kotorni ba bishoni jotonlai bumungnang surkukila bono kebo hino surkukila kebo hino surer devi kebo hino sur samragi kebo hino surer rani mane bini khorang emon je kutui mane abo tamni sanani jemon khombobar kiyogoi ahaya ber nasato ungmahai bin totra khorang asukai ang khanatok jago mane bini khorang nang hamjagoi mane ang 6 February 2022 bo thiyo a bosor hoyte na ang bosoro ekbar mutike ang elakan borongon nihinoi jotono kaisa oro panna khayuta bini thimani salno palayo agi tini da puila na agi thiman hoyte no 2022 hoyte gauro chini tibrasa bosoni khorsa samnai je bumongnang borongnang thithangjak chini resap kurang bimol ni photo boto nugoro kai bono khai tangi bin gana ma beraka tangi abo hado mane naidi bokaisa sini tiprasa bosongni kok borok bo kok thai sei boni je sei bore sabu bini gan emon khanatok jemon khate jagni ni bagoi o hasini sabasa buini abai kebangma tiari bahai tonglagni ni salja sawono tikre abai kebangma da bimol ni gan mane khanatok bo gan rikelang hatipra hasteo mane bini khorang boy emon ekta gutui khanatok bono bang hamjago haisi obon bagai no bini bo tinio jaga khajak kata palai jak boto tibrasa bosongni ngai dabo oro to lota mahesh ko to boto chini bosongni ya ngai tangi nang asake hamjak ka bono mane lota mangeshkor chini bosongner pano boto শুধু ত্রিপুরানি বাকি যাবলে ব অল ইন্ডিয়া সারা বিশ্ব ইন্ডোনেশিয়া হইতে মালয়েশিয়া হইতে আরম্ভ করিয়া সমস্ত উপমহাদেশনি যে বিশ্বনি যে তংমানি মানে বিনি খরাং বুঝতন হামজাগো বাতি বুং খাইকালাংখা নাইদি এমন খাইকাব যেমন ব পুরস্কার মাখা যেমন লাস্ট তো মাখা ভারত রত্ন আবহাই পদ্মবিভূষণ আবহাই বিভিন্ন বয়াবাত মাখা বনরিকা লাস্ট পর্যন্ত ভারত সরকার বথিব্রব 2 দিন সুখ ঘোষণা খাইকা আবো তো যন্ত্র সাইমানো অমন বাগাইন আং বিশেষ করিয়া খরাং বিনি তত্রা কণ্ঠন বিন খরাং হামজাগই আং মই ক বছর ফেকাইনো আং ম খাইজাবো bini thimani salno rogoi chalaisine hainong na thiman saltei ko jotono na khobori jak iko jono khopsa pano heteri rok salai nai omo haita ngai tabo chini tibrasa lokrong tam kasana mo sono
o palaiman bising tu mahai palai tamo ngai chini lukorong ite abot Sini lu korong nang ketana musungo যেমন sini da bimol simia যেমন dorona sin tiprasau kobang ma singar tongo bohai tebo surungtun tabuk next generation chererok ha kebo lekhapura khai music college of poribu dugi tobol tamna surungu resamung surungu যেমন tripura idol logo abahai kobang ma gan rok sin borok kakha buinuk kha ingke omo hai jahate agami din chererok tabuk bohai tebo surungui tebo bohai bumung khaitun omorokta ke mo thai ni bo mungke sagre nong kan mo thaikai ani mungkai Rajendra Dev Burma Purbo Singhisora edisi bliss 4 nong wat lathakolok kami